Bueno, así como siempre, voy a enseñar un vídeo rápidamente. Bueno, muchos me habéis preguntado si el MacBook Pro hace ruido mientras lo usáis. La realidad es que no hace nada de ruido. Es decir, yo lo he estado usando, especialmente los nuevos, yo lo he estado usando con muchísimas pestañas abiertas. Tanto es así que tenemos un vídeo hecho de cuando, digamos, tenemos tantas pestañas abiertas que la RAM te obliga a cerrar pestañas y aún así la realidad es que no ha habido, ¿no? Digamos, un ruido per se. Aquí están los ventiladores que se pueden observar porque por aquí, pues evidentemente sí que entra una colección de aire. También se puede ver al revés, cuando le da la vuelta al Mac sí que se ve las entradas de aire. No obstante, no suenan nunca. Es decir, yo lo he tenido cargando, con calor, con frío, y la verdad es que no suena. Las anteriores versiones sí que, yo tengo un MacBook Pro del 2015 y sí que daba la sensación, ¿no? Que sí que hacía ese pequeño ruido. Yo creo que con las nuevas mejoras digamos, del hardware, pues actualmente no suenan. Así que bueno, pues aquellos que sois muy puristas y que queréis saber, tampoco se pone excesivamente caliente, es decir, lo tenéis cargando de 0 a 100 y se pone a lo mejor caliente exclusivamente la parte donde se pone el USB-C, pero quitando eso no observamos un incremento de calor como tal en todo el dispositivo, ¿no? Pues antiguamente los ordenadores Mac que te los ponías ahí en las piernas y pues evidentemente se ponían bastante calurosos. No es el caso, ¿eh? No es el caso para nada y de hecho todo lo contrario. O sea, quitando esta zona de aquí, de la esquina, que es donde verdaderamente, digamos, tú metes el creador, el resto la verdad que funciona a la perfección. Y luego muchos nos habéis preguntado también que si, bueno, pues si en momentos en los cuales hace más calor, más frío, sí, pues esa temperatura hacía como el aviso, ¿no? De muchas veces que hacen los móviles, los iPhone, que dicen temperatura demasiado alta, debe apagarlo, tal. No, la realidad es que no hacen ese ruido ni muchísimo menos, todo lo contrario. Es digamos, un sistema bastante eficiente y a mí personalmente lo he llevado a sitios de muy baja temperatura. Estamos hablando de menos 10, menos 15 grados y no, evidentemente, lo he tenido ahí pues unas horas. No he estado in eternum 100 días viviendo, bueno, pero no me ha saltado ninguna alarma, ni viceversa. Lo he tenido en temperaturas de 43, 44, 45 grados y en principio no he tenido ningún problema, ¿de acuerdo? Así que bueno, aquí dejamos el vídeo de si hace o no sonidos o ruidos el MacBook cuando se calienta, ¿no? Con los ventiladores. Así que bueno, como siempre, si queréis apoyar el canal, por favor, dale al thumbs up, suscribiros a nuestro canal que haría mucho el economía de YouTube y si tenéis cualquier duda lo podéis dejar aquí abajo en comentarios y yo o alguien del equipo Learning MG responderá con la mayor brevedad posible. Ya sabéis que solemos responder en 1 o 2 días y bueno, ahora tenemos activada la opción de dar las gracias con un corazón y donar al canal, que bueno, pues si podéis hacerlo pues estaremos encantados y si no, con un thumbs up estamos más que agradecidos, ¿de acuerdo? Al final este canal trata de intentar aportar valor, apoyar a las personas, ¿no? En la medida en la que se pueda y responder dudas o cuestiones que tengáis y que si esta era una de ellas, si hacía ruido en los Macs, ya lo sabéis, ¿de acuerdo? Muchas gracias y un saludo.